Ini dipatahin dulu ya pipanya ya Pak? Ini kompresor nyetrum. Kalau nyetrum itu udah bisa diservis dalamnya Pak? Nyetrum mati. Mati udah? Pak nyetrum. Kenapa nyetrum memang kagak hidup? Jadi mati mesin ini. Kalau nyetrum hidup. Ini nyetrumnya bukan nyetrum mati. Jadi balik. Ini lagi mau di... Itu pipa yang masuk apa yang keluar tuh? Yang lagi diputus itu? Pipa keluar. Pipa keluar ya? Nah, itu. Isi 10. Masih baru ini. Lagi mati mesin. Dipasir jauh juga ya Pak? Iya, Biar gampang ya? gampang ngelasnya. Ini amat sulit mendingan mesin kulkas. Intensif bagus Mas. Hah? Intensif bagus ya. Bagus. Bagus. Ini kayak enggak. Tuh ada udah ketemu. Bangun bang, nunggu bangun. Mau sholat di bawah dulu nih? Iya. Iya. Bisa dicabut. Iya, bisa. Nggak masih ini aja. Buka aja masih nyambung langsung. Dari sini nggak bisa cabut. Cabut masih kenal. Di situ. Iya langsung. Ini enak pegangnya. Langsung sana lah, cari sambungan dulu. Yang jelas di sana ya Pak? Suntuk dulu ya. Hah? Biar ada angin sih. Iya. Isi ya mas? Iya, iya. Monggo, Mbak. Sini masuk. Masuk itu ya. Iya, sih. Ini baju Mas. Ini dulu kalau bangun. Ntar ini pakai skrup. Biar nggak ini.
Itu dibolongin Pak? Buat buang udara. Oh. Masuk Mbak. Itu aja nih. Terus tempatkan pilar. Mana ya? Tapi pilar boleh. Iya tapi ya. Pintar dulu biar tablesin dulu ya. Iya. Ini aja Mbak. Nembak ke situ aja Mas dulu. Yang jelas dulu. Gini aja. Dulu. Ntar baru. Nyambung itu dulu ya. Sip. Ah, Pas dulu nih. peraknya. Itu yang ini pasangan ini. Sini. Oh iya. Hmm. Nggak pakai ya. Pakai ring aja tadi mana ya? Nih. Oh masangnya.
Ini apa sih kabel apa sih mas? Ke sana ya? Ini ke sana. Udah gini ya? Potong aja jadi satu. Ini kita mana punya kita? Buang freon yang lama ya. Udah kasih. Udah, kabel. Taruh. Jangan diketing, jangan diketing. Udah gitu aja. Jelek. Diketing. Biar nggak kabur. Ini. Pakai ini untuk anak saya nih yang kotak-kotakin yang ini. Udah langsung mak. Belum. Langsung. Nah, kalau dikit-dikit mah paham, Pak. Bawa. Ini pakai perak gitu ya? Iya. Nah, langsung dibuang loh. Kita biar adem dulu kalau nanti gitu ya. Biar panas ke sana pakai ler, ha? Ini buangnya berarti pakai kompresornya ya? Pakai kompresornya? Apanya? Ini buangnya? Iya pakai itu. Oh, berarti Iya. itu ya alat Pak? Itu langsung? Mana lah? Itu keset? Masih panas nih. Oh, emang nggak nyetrum ya Pak? Nyetrum anak aja loh. Masa sih? Iya nyetrum. Nggak mungkin sih. Iya kan gua orang PLN nggak nyetrum. Ah, nggak mungkin. Iya, pegang aja nih. Nyetrum. Orang PLN tahu jadi. Tiap hari makanan nyetrum. Ini lagi proses pembuangan atau vakum ya? Belakang ada perintah 2 pintu juga. Ini bertahap. Ini jadi proses apa nih Pak nih namanya? Nah, ini proses mendinginkan. Mendinginkan gimana? Freon belum dimasukin. Nanya, ada yang nanya. Ini Apa? insinyur. Jadi sama insinyur dibohongin. Ini lagi buang kotoran. Oh, buang kotoran. Jadi sisa-sisa yang kemarin kita buang dulu Pak ya? Iya. Jangan kayak tadi, minta lebih dingin. Dingin gua kasih mesin yang 2 PK. Ya mau nggak? 2 PK? Iya, lebih dingin, tapi lebih jebol. Kok lebih jebol Pak? Ya udah. Tekanannya nggak kuat ya? Nggak tahu. Jadi ini istilahnya low watt ya? Tapi dinginnya sama ya Pak? Ya dingin semua sama, nggak ada lowat kecuali ada tulisan lowat.
Kalau Cina tuh wattnya gede-gede. Kalau ini mana? Tecumseh nih lebih bagus. Apa? Tecumseh. Oh, Tecumseh Brasil ya Pak. Nah, lu tahu kan? Tahu gua di Bukalapak banyak. Emang tukang lapak. Itu tulisannya Huayi Pak. Bu Haji. Ini kayaknya masih lama nih ya. Wah, ini proses pengambilan lagi nih. Pengisian nih. Pasangkan dulu. Ikannya udah terpasang. Wah, itu kabel itu. Bentar, ini kita ambil dulu. Lewat sini. Dalam Dari sini. Oh gitu. ya, tiganya. Ambil colokin. Wih, Pak. Nah, cabut tuh mas, bunyi. Sampai Tangan tuh, Pak. Karena ini kipas. hasilnya. Sambungannya belum rapat. Hah? Sambungan. Mana? Yang mana? Ini. Kayak kosmetik. Cek kebocoran. Sama.
ini isi oli ya. Ada larut mas. Mas kabel. Ini punya anak tua ya, kalau itu masih belum kawin. Udah. Udah. Gue lihat dulu, oke itu. Oke. Iya. Nah. Oh, apa? Coba senterin tuh. Bocor nggak maaf. Itu. Ntar.